mul ei ole selle medalit, aga mul on selle üks puff. Puff läheb hästi. Puff läheb selle kohe. See ongi medal, jah. Väga hea. Ja ma ei taha ennast rada kunagi näha, nii et see on väga hästi. Ei. Raske, jah? Tuli kokku. 67. Ei, napilt ei puudu. Pool on läbi. Ma vist lõpetan. Lõpetad ära? Jah. Okei, siis ma pean... Tempo langeb juba ja mul jalad juba umbes sama valusad kui eelmine aasta. Samal ajal kell 3-4 ajal. Okei. Ei, no ei ole mõtet midagi kui. Siis iga aasta ei ole vaja lõhkuda ka. Jah, nii. Kuidas see võib? Lõpeta ära. Lõpeta ära. Mul on see mõte, et ega sa ei saa kontakti. Üks variant on ju telefoni on telefoni app ja andu sida on see, siis saad saavad selle messi kohe. Jah, jah. Teebul ei oleks täna isiklikult mitte. Mul ei ole juba sama valu, sa teeminast 3-4 paiku öösel. See luuvalu ka see ala seljast annab juurde. Tead, siis parem praegu õpetada ja järgmine kord põmmutada, mida siin piinelda on. Jah. Parem taastud ära ja siis... Jah. Aga aitäh sulle. Peame pilti ka tegema, aga Rene teeb just pilti koha. Kui ta kunagi teha. Kui ei usu. Ei usu, seda hakkab ära. Kui see, jah.